guys, sekarang aku habis itu sekolah Mandarin sama Inggris. Sekarang kita ada pink, purple, orange sama yellow. Sekarang kita mau buka banyak. Aku mau buka ini. Tadi aku habis kopi. Egg rainbow. Egg little pony. Rainbow-nya kawarnya apa ya guys? Yang ini guys. So cute. Dan ini sama kayak purple tuh. Dan kita stiker. Ayo, apanya sini tapi kasih. Oke, ini udah robek guys. Dan kita ada white sama stiker. Dapat apa? Green. Oh, ada princess. Ada princess stiker juga. Coba lihat. Tuh. Lihat. Tiap di egg ada dapat stiker. Sama ada stiker princess aku. Egg apa ini? Egg little. Little kayaknya rainbow. Little pony. Semuanya di dalam ada stiker. Nanti ada What orange. Wow, orange. Kayaknya deh. Di sini mah bisa pakai tangan. Nih, stikernya lucu-lucu. Ada zoom, princess. Kita dapat green lagi guys. Laksa. Ampun yellow. Tinggal satu guys. Wow. Jello. Stikernya banyak. Stiker buka. Itu jello kan guys? Tinggal satu itu tuh. Terus aku tadi Warnanya pada kecil banget. set. Ini kecil. Lihat ya guys. Oh my god, this is jello. Oke guys, sekarang kita udah buka banyak. Enggak. Sama. Aku udah tempel sana guys tuh. Di atas. Kasih bebe tuh. Bye guys.